Twalaḍ tura a Ṣaleḥ? Dayen tfukk ddunit. Ur d-yeggri wacemma. Zik tameṭṭut, yeɛni mačči zik, ces derniers temps-agi, tameṭṭut tdemandi axxam weḥd-s. Ama d tura, ttu axxam, ttu, ilaq ad tdemandiḍ argaz-im weḥd-m. Ayen, d acu yeḍran ɛla Malika ihi, ur fhimeɣ ara acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Amek akka ad tdemandi argaz weḥd-s? Ad ixeṣṣer akk lqecc-im a tinit. Ur twalaḍ ara ass-agi k-d-iniɣ. Yuɣ snat tyawin ɣef tikkelt. Yewwi-tent-id deg yiwwas. Ixdem-as tameɣra deg yiwwas. Yiwet sya, tayeḍ sya. Netta iqunneɛ yemma-s. Yeɛni normal a Malika, Ṛebbi sebḥanu iḥellel arbaɛa. Yezmer yiwen ad yaɣ rebɛa ɣef tikkelt. Yella di ddin n Lislam. Twalaḍ ara ihi a wetma wagi, nekk ẓriɣ-iyi xḍiɣ akk lfacebook-agi. Acu? Diɣen, iḥellel rebɛa Lislam. Ah, kem-id-ɛezzi teqriḥt. Dɣa deg wasmi akka txedmeḍ lḥiǧab, ruḥ kan axir ɛelq-d iman-im. Texḍiḍ lfacebook-at. Fiḥel Facebook. Anda ẓriɣ tfukk mliḥ ddunit, yerna mačči ddunit, d tamurt-agi. Wwin-t-id à la télé. Qisat naǧaḥ, la réussite. Yuɣ snat tyawin ɣef tikkelt, ya réussi. Ad teǧǧeḍ s acu d-ixtaraɛ, ixtaraɛ-d kra n ddwa neɣ ixtaraɛ-d ur ẓriɣ ara kra n tmacinin. La réussite. Alors, ça. Maɛlic a sidi, ur ken-yessewhem ara netta, maɛlic. D aṭehyuy neɣ d acu-t? I snat-agi iqebyen. Ad ruḥeɣ tura nekk. Ad aɣeɣ yiwen akked tayeḍ, iḥseb, msuɣal akk way gar-asen, tinna tuɣ tinna akked win, netta yuɣ-it tis snat. Atagi, taqsiṭ n Ɛmer Ɛebdennur, snat ay sɛiɣ akken i neddukul. Tinna, attan tewweḍ-d. Ha-tt-an a ɛemmi Ɛmer Ɛebdennur, taɣect-ik fi arḍ lwaqiɛ. Xdimeɣ yiwet lḥaǧa ur zmireɣ ad tt-id-iniɣ, kemmini, lmuslima. Wissen amek, l'essentiel. A ddunit iqersen. Dayen tura a Mali. Normal, ulac acu yellan deg-s, imi d lḥaǧa i d-yenna Rebbi, acu ad txedmeḍ? Normal. Il faut accepter la réalité. D lmuslimin nekni. Yenna-t-id Rebbi. Dayen tura fukken lehdur, dayen ur sɛiɣ acu ad d-iniɣ. Ah, Sarah, safi kemm ɣur-m normal. Ihi, acu tenniḍ a m-iniɣ sɛiɣ yiwet l'idée, ack-itt. Yaxi kemmini tefyunsiḍ, qrib ad tedduḍ d tislit. Acu-tt i uxḍib-im ay yernu ula d nekkini d abonus. Ad nezweǧ i snat, acu tenniḍ? Ihi, a weltma Amalika, dagi ixṣer-am-id wawal, c'est grave, ah. Ad kem-rnuɣ tis snat a wergaz-iw, ur ɣer-tawḍeḍ. Yerna acu i ǧǧiɣ-am lehna, nekk ad ruḥeɣ. Ur tettṣebḥiḍ ur tettneḥcameḍ. Ur m-yeɛǧib ara lḥal, ah? Terwiḍ, ah? Teǧǧiḍ-d aḍu ɣer deffir, mi d-tewweḍ ɣer ɣur-m. Les hypocrites, d annect-agi i yenɣan deg-wen. Lislam-agi teṭṭebbiqem-t kan akken i wen-yehwa. Yaxi ula d Rebbi yenna-d, ayen tḥemmleḍ i iman-ik, ḥemmel-it i wayeḍ. Safi normal. Neɣ tura mi d-wwḍeɣ ɣer-wen, dayen ur iṣeḥḥa ara. Ruḥ kan, ruḥ.